Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Ya Muklum kata, dai ning kaw na, kani namhpam pat jasan magam bungli hpe, dingyang bai galaw nga sai re lam, pat jasan komiti ni kaw na chye lu ai. Mai Ja Ya Muklum kata, pat jasan komiti ni hku na, mare lawk komiti ni hte jawm bawngban jahkrup ta gindun galaw ai lam, lawk shagu na ramma ni hpe pat jasan komiti hpaw ya ai lam hpe galaw nna, kani lusha ai masha ni hpe ja ja rim ahkyak la dawn jasan ya ai lam ni hpe galaw nga ai re nga nna, Mai Ja Ya Muklum pat jasan komiti amu madu salang kaba Hpadau Nan Naw tsun ai. Mai Ja Ya Muklum kata kaw gaw ngai nang kaw nnan du wa shaloi gaw, lusha ai masha ni loi law ai. Rai jang e, anhte nang kaw e kata lam kaw e dut sha ai ni zawn re ni loi li nga ai. Rai timung, ya law law sai gaw, anhte Mai Ja Ya Muklum kata kaw gaw, ndai dut ai zawn re, lusha ai zawn re ni hpe gaw, law malawng gaw, anhte rim ahkyak la ai zawn re, dawn jasan ya zawn re ni gaw, anhte tatut dingyang galaw nga hku re, rai na ya nang Muklum kata kaw gaw, ya gaw lusha ai masha jaw loi li naw nga i, dut ginlen taw nga ai lawban ngu na madang rai hkrai rai na, dan re gaw n nga daram rai sai ngu hpe mu mada ai. Lai wa sai 2020 ning kaw na gaw, COVID-19 ana zinli hte hpyen majan, tsinyam amyu myu a majaw, Muklum kata pat jasan ai bungli hpe gan jahkring da ra ai ten hta gaw, Muklum kata kani lusha ai masha grai law wa sai re, ya ten hta gaw pat jasan ai bungli hpe dingyang bai galaw nga sai hte, Muklum kata kani lusha ai masha gaw yawm wa ai madang de du nga sai re lam, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Mai Ja Ya Muklum gaw ya aten Myen mung asuya up hkang ai shara, kani namhpam hpe dut dang lam n nga, dut sha nga ai loi je hte ni kahtep ai re majaw, Muklum kata pat jasan ai bungli hpe dingyang galaw nga ai rai tim, loi je de sa nna, lagu lusha ai ni nga ai majaw, Muklum kata kani namhpam lusha ai masha langai pyi n nga hkra, galaw na matu mayak loi nga ai nga nna, pat jasan komiti amu madu tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai.